It was at this moment that he knew. He fucked up. Guys, lunch kita. Ang namon the plate, ang ano. Galing na kung kanta ng silanay. Dan, argoy. Bata ni Igma ta. Igma ta, guys. Yan guys, tumakbo siya. Kaya niya magpakain. Dapat na naka-video ko na daan. Nagawaras pa guys. Hindi nagwaras. Sa tulog guys, ano guys, nagatong laban.